Ob tsov tom, koj tas no ib tais tawv npua teb puv nkaus xam maj noj tag nrho nkawd ob leeg. Ntxo qaib npua teb heev tas tas pog no. Tus no xam maj tuav ib teg tig pem. Pog no chim chim tsis noj. Luag noj ib zaug li na luag na. Tav dab tsi los luag yeej tsis noj ib zaug li na. Koj tsis noj tawv cas koj tej nrog hlob pw twb yog pw tawv ne. Noj lwb lwb mas nim noj tawv. Es nws qhov niag ntawd tsis muaj tawv, muaj tawv npua na. Noj qhov muas muas ne yom. Qhov li ntsis kuv ntxo no nplees tau tes. Koj nkag koj qee neeg nyob, nyob tsis yam koj los. Noj heev tas tas li ob tug no. Noj heev tas tas thiab luag tsis pom khawv. Noj tas tiag neb tsis pom khawv mas. Ntshai neb li.